Yes, come in. Molweni to principal. Welcome, Mrs. Makasisipho. Into onozibhuma? Yes, ndikubiza nje mzali, asesipho got into a fight. Ubethiwe? Hayi ndimbethile. Okay. So where is the problem ke ngoku principal? Mzali akuliwa esikolweni. I cannot permit such behavior. So ubufuna bethwe? No, but Eke, ungixelele ke principal because I did not raise ikaward. mzali obekekileyo. Principal obekekileyo. Also, asesipho is not performing well. Yila phone? Yila nonsense ye phone. Mama. Thula ngikakuvala umlomo ngomvempama. Ayonyani. Ngitheni kuwe? Kodwa Maka asesipho. this is Megan. My child. Not our child.